Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini baddemma n taggara n temliliyin i d-yellan ass-akini deg inurar yemxalafen n tmurt n Lezzayer, ilmend n wass wis 34 n tilɣuɣa n la Ligue 1, anda ass-akini, mebla ccek, imsebɣiyen n la JSK ferḥen s waṭas i tamiwin yemxalafen n ddunit, imi terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Muludya n Lezzayer. Niqal texṣer, wwin-as-id iswi amezwaru, taggara iḥudd Rebbi Ḥemrun yuɣal d en force, ibeggen-d belli d amyurar ameqqran, yewwi-d sin yiswiyen. Voilà, donc, d ass n lferḥ i yimsebɣiyen n la JSK. Ladɣa imi ara nẓer diɣenni kra n trebbuyaɛ nniḍen sɛant iɣeblan, llant-as-id kra iɣeblan. Akka am Sṭif ixedmen match nul di Cclef, akka am diɣenni tirebbuyaɛ nniḍen, ad nuɣal akkit, ad nuɣal ɣer les résultats akka. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli surfut-aɣ cwiya imi nɛeṭṭel akka bac nebda-d srid akini. Nettraǧu ad fakent kra n temliliyin, wa d-iffeɣ le résultat officiel. Ar tura, ad nwali une dernière fois ar wanda ifuk temlilit n la JS Saoura akked Biskra. Di taggara, la JS Saoura terbeḥ-d di Biskra. Donc, voilà, timsal frant akkit. Donc, ad nefk kan les résultats amek i d-llan. Donc, Qsenṭina terbeḥ l'Olympique Mdiya sin yiswiyen ɣer ulac. Magra terbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen. Ayakini, c'est intéressant pour la JSK, surtout l'USMA akkagi tura ad telḥu s leɛqel, ad tt-id-teqḍeɛ cwiya la JSK. La JSM Skikda texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Belɛebbas. Ma d le PAC akked Muludya Wehran xedment xemsa yiswiyen ɣer rebɛa. Terbeḥ Paradou xemsa yiswiyen ɣer rebɛa, d yiwen n lmatch ad yili yecbeḥ s waṭas s yiswiyen, azal n tesɛa yiswiyen deg yiwen n lmatch, c'est formidable. CRB, nettat texdem le service minimum zdat n Bordj Bou Arreridj, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, teḍmen tlata tneqqiḍin, attan deg umkan amezwaru, 66 tneqqiḍin, d tamezwarut i tqacuct n tilɣuɣa. Ma d Lwidad n Tlemsan, terbeḥ Ɛin Mlila, donc terbeḥ Lwidad n Tlemsan deg unnar-is, tinebgit-ines Ɛin Mlila sin yiswiyen ɣer yiwen. Relizane akked Nnehd xedment ulac ar ulac. JSK akka t-id-nenna terbeḥ deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lmuludya n Lezzayer. Biskra texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura. Ma d Sṭif texdem match nul deg unnar n Cclef, deg unnar n Cclef, yiwen yiswi ɣer yiwen. Akkagi tura, ma tebɣam ad d-nwalit kan le classement ɣer wanda yewweḍ, normalement, ata le classement, la 34e journée. CRB attan deg umkan amenzu s 66 tneqqiḍin, mazal tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil akked la JSK, donc attan i tqacuct, ad yaɛer bac ad tettwaxḍeɛ. Sṭif attan deg umkan wis sin s 62 tneqqiḍin, texdem match nul ass-akini, akka wen-id-nniɣ di Cclef. La JS Saoura nettat terbeḥ-d di Biskra, wiyaḍ nettat teṭṭar tqacuct s 62 tneqqiḍin. L'USMA akka twalam ass-akini texṣer di Magra. Magra yettraǧu la JSK ad turar yid-s taggara n teqbuct n la Ligue. Donc Magra terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen l'USMA. Umbeɛd ara d-terzu la JSK, neɣ uqbel la JSK, Lmuludya n Lezzayer, xas texṣer, tesɛa 53 tnuqiḍin. Umbeɛd ad d-terzu la JSK deg umkan wis 7 s 52 tnuqiḍin, meɛna tesɛa rebɛa temliliyin mazal ur tent-turar ara, leɛḍil contre CRB, contre l'USMA, contre Lwidad n Tlemsan, contre Skikda. Donc voilà, twalam-d le classement amek-it. Normalement, il est favorable i la JSK, mazal ad yili ṭṭmeɛ bac ad tfak le championnat. D acu, le podium, ad xedmen le 10 août. Donc ad yeɛer JSK ass-nni ad turar imahat la finale la Ligue des Champions, la Ligue de la Ligue des Champions, la Ligue, la finale, la Coupe de la Ligue n Lezzayer, la Ligue de football professionnel. Donc wass-nni ara xedmen, amek ara xedmen lweqt ideg la JSK ass-nni, ass i d-mazal snat temliliyin ur tent-turar ara, contre Lwidad n Tlemsan akked la JSM Skikda. U mazal, ad mazal, bien sûr, snat temliliyin nniḍen d tilɣuɣa. Xaṭer le championnat ad ikemmel ayma d ass n 23 ɣuct akini zdat-neɣ, aggur akini zdat-neɣ. Lweqt ideg ass wis 35 tilɣuɣa, ad d-yili ass n 3 ɣuct, d ass ideg akken teẓram, donc ad d-ibin diɣenni amek ara ẓent ar zdat, JSK ad terzu ɣer Lemdeyya, u ad turar dinna. Ma d les matchs en retard, le CRB ad yili ass n 30 yulyu, 30 juillet. Wis le match contre l'USMA ad yili ass n 6 ɣuct, ass n 6 ɣuct, donc le 6 août. Voilà la situation, le décor akkit. Ad wen-iniɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ula d nekkini ɛyiɣ cwiya, parce que heggi-d, xedmeɣ-d, xedmeɣ-d srid, xedmeɣ-d aṭas n leḥwayeǧ. Donc ad tt-neḥbes kan da, ad wen-iniɣ ad d-nemlilet azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi la revue de presse, u ad d-nkumunti akkit d acu i d-yellan, amek i d-yella, ad nwali les réactions, les entraîneurs, ad nwali aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i ara d-nawi. Donc, awal-iw ar da, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.